Is mise Sìle NicAoidh, 's ann às na Hearadh a tha mi. Thòisich sinn a' treabhadh luathadh às an taigh-tasgaidh ann am Baile Ùr an Clèibh o chionn 10 bliadhna air ais. Nuair a thig an clò far a' bheairt, tha e gu math, chan eil e dlùth idir, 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 agus feumaidh iad a dhèanamh teann gus an cùm e a-mach an t-uisge 's a' ghaoth. An tèile sin leis an clò, bheir i cuireadh dha na boireannaich às an sgìre tighinn chun an taighe agus cuideachadh a thoirt dhi a luathadh. Nuair a thig an clò far a' bheairt, bhiodh e air a chur am bogadh ann am bùn a bhiodh daoine, a bhiodh iad a' cruinneachadh airson seo, 's tha seo dìreach airson na dathan a dhèanamh dlùth às a' chlò. Bhiodh an clò an uair sin air a ghlanadh agus gheibheadh an uair sin a chur air bòrd mòr fada far am biodh a h-uile duine riamh a' suidhe timcheall a' bhùird, agus bhiodh iad a' bualadh a' chlò timcheall a' bhùird, bha seo a' toirt ùine mhòr, 's e obair gu math cruaidh a bh' ann. Tha na h-òrain, bhiodh na h-òrain mu dheidhinn rud sam bith a bhiodh a' tachairt, 's dòcha bàs, cogadh, gaol, agus rud sam bith a bha a' tachairt sa bhaile.